Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mutiendere Amayi Maria, mutiendere, mutiendere Mayi Maria. Mwezi wa Mei ndi mwezi wa Amayi Maria. Ndipo lero tikumaliza mwezi umenewu ndi chaka cha Amayi Maria ayendera Elizabeth. Lachiwiri ngati lero sabata yatha timachitanso chaka cha Amayi Maria. Amayi Maria mfumukazi ya ku Africa, mthandizi wa Khristu. Akutiphunzitsa kukhala anthu obweretsa madalitso m'moyo wa anzathu. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Zefaniya, mutu wa 3 ndi 14 kulekeza 18. Amene akutilengera mawu oyamba ndi a James Chima, a Catholic Main Organization CMO kuchokera ku St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka Oyera, mutu wa 1 ndime ya 39 kulekeza 56. Amene akutilengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Francis Damaseke, National Coordinator for Catholic Social Communications and Research Commission ku ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a m'buku la Zefaniya, mutu 3 kuyambira ndime ya 14 kulekeza 18. Imbani mokweza, inu anthu a ku Zayoni. Fuwulani inu Aisraeli. Sangalalani, kondwani ndi mtima wonse, inu okhala mu Yerusalemu. Chauta wachotsa chilango chanu, wapirikitsa adani anu. Chauta mfumu ya Israeli ali nanu pamodzi. Simudzaopanso choyipa chilichonse. Tsiku limenelo adzauza Yerusalemu kuti, usaope iwe Ziyoni, usataye mtima. Chauta Mulungu wako ali nawe pamodzi, ngati wankhondo wakuthandiza kugonjetsa adani. Adzasangalala ndi chimwemwe chifukwa cha iwe, adzakubwezera mchikondi chake, adzakondwera nawe poimba nyimbo zachimwemwe. Monga pa masiku achikondwerero, ndidzakuchotsera tsoka limene lingokuvutitsa ndi kukunyozetsa. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Luka Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 1 ndime ya 39 kulekeza 56. Patapita masiku owerengeka, Maria adanyamuka napita mofulumira ku dera la mapiri, ku mudzi wina wa ku Yudeya. Adakalowa m'nyumba ya Zakariya nalonjera Elizabeth. Pamene Elizabeth adamva malonje a Maria, mwana adayamba kutakataka m'mimba mwake. Elizabeth adadzazidwa ndi Mzimu Woyera, ndipo adankhula mokweza mawu kuti, ndinodala kupambana akazi ena onse, ngodalanso mwana wanu. Ine ndine yani kuti inu mayi wa mbuye yanga mudzandiyendere? Chifukwa pamene ndinamva malonje anu, mwana anayamba kutakataka ndi chimwemwe m'mimba mwanga. Ndinodala chifukwa mudakhulupirira kuti zimene Ambuye adakuwuzani zidzachitikadi. Pamenepo Maria adati, mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwerera mwa Mulungu mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha odala,
pakuti iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake lamanja, wabalalitsa anthu a mtima onyada. Mafumu amphamvu watsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala nkuwakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Mariya atakhala ndi Elizabeti ngati miyezi 3, adabwerera kwawo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Ndine okondwa kwambiri tsiku la lero chifukwa pamene tikuchita chaka cha Amayi Mariya, aliyense achimve mu mtima mwanga monga ine ndikumvera kuti Amayi Mariya ndi amayi anga, ndi amayi ampingo. Amayi anga ndi Mariya. Nde Amayi Mariya olero akukayendera Elizabeth. Afuna atipatse maphunziro, afuna atithandize kuti timvetse kuti moyo wathu ndi chiyani. Inde tili ndi Amayi Mariya ngati chitsanzo, koma kutipatsa zitsanzo zotani. Tikumbukiratu tsiku la lero nyimbo zimavwata. Chimene chimatisiyanitsa ife Akatolika ndi masakramenti komanso ziphunzitso zina, monga mmene timalemekezera Amayi Mariya, timawakonda, timanyadira, sitapembedza, koma timawakonda kwambiri chifukwa ndi mayi wa mpulumutsi wathu. N'chifukwa chake timayimba mokondwa monga sonayimbira poyamba paja kuti Mariya nayendera nendera Elizabeti feso tizenderana anzathu tizenderana. Tikayang'ana chaka ichi, tikayang'ana zimene tamva mu Uthenga Wabwino, kuyendera kwa Amayi Mariya kwa Elizabeth sikusowekeraso chiphunzitso chozama kuti nene kuti pamene patati masulirano zotanthauza chani. Ayi, it was an ordinary event. Chinali ndithu ntchito yawamba, ndi zosiyana ndi mmene timanenera kuti kudachitika mirakuli kukana. Ambuye Yesu adasandutsa madzi kukhala vinyo, Amayi Mariya adakwera kumwamba, Ambuye Yesu adaukitsa Lazaro kwa akufa, Amayi Mariya adatengedwa ndi thupi ndi mzimu omwe kupita kumwamba. Zimene zomwina zimasowekera chiphunzitso chapadera kuti tizimvetse, koma iyi ndi ordinary event. Tikuphunzira chani? Maphunziro 5 ndi chaka chathu cha tsiku la lero. Phunziro loyamba, Mulungu amafuna tizitumikirana through ordinary events. Mulungu amayankhula ndi anthu ake through ordinary events. Sadzabwera motopseza, sadzabwera ndi mkokomo. Muti nthu ting'ono ta moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ndi mmene Mulungu amayankhula, ndi mmene timakumana naye Mulungu. Timanena kuti great things happen when God mixes with man. Zinthu zazikulu zimachitika Mulungu akaphatikizana ndi anthu ake. Amayi Mariya kudzera mu zinthu zazing'ono ngati kuyendera msuweni wawo Elizabeth, zazikulu zidachitika. Kudachitika chani? Choyambirira, Elizabeth adadzazidwa ndi Mzimu Woyera. Chifukwa cha kudzazidwa kwake ndi Mzimu Woyera, mwana adatakataka ndi chimwemwe. Ndipo chifukwa cha mawu amene Elizabeth adayankhula othokoza Mulungu, tamva Amayi Mariya adayimba nyimbo yotamanda Mulungu. Ntchito yaying'ono ikubereka zipatso zazikulu. Ifenso tikhale channel of graces towards others. Ambuye ndikhale chida chanu cha mtendere wanu, ndikhale chida chodzetsa mtendere ndi madalitso kwa anthu ena. Phunziro lachiwiri, ndanena kuti lero ndi maphunziro 5 basi, maphunziro amakhala ambiri. Phunziro lachiwiri, mwana adatakataka ndi chimwemwe. Mu Chikhristu changa, mu usembe wanga, mu utumiki wanu, pangitsani ena kutakataka ndi chimwemwe. Lero mukayendere ena, lero mwayimbire foni ena, lero ena mwayike pa status, mwapangitse chimwemwe. Lero ena mwagulire chakudya choti sanadyepo, atakatitseni ndi chimwemwe. Amayi Mariya chifukwa zazing'ono zimene anali nazo iwo nkumazisandutsa zazikulu, akupangitsa mwana m'mimba mwa Elizabeth kutakataka ndi chimwemwe. Muli pa parish, abambo fumu ataketake ndi chimwemwe chifukwa cha bungwe lanu. Ansembe zilakadza kuti likutumikira ndi bungwe lakuti, azidziwa kuti koma wiki ino anthu awandichita kanthu. Chifukwa aliko tuma parish amachita kanthu ansembe. Awati tisamabise pano. Sikuti ali nazo zambiri, koma kudzikhuthula
even mmene akukaperekera mphatso machitaona kuti anthu awawo ngakhale wansembe pokalandira amakayilandira ndi chimwemwe, akubwera naye bakha koma atamugwira mmene akuvinira akudziwa kupereka kwa Mulungu. Tipereke mphatso zathu kwa chauta, kwena akudzichepetsa, ndife anthu ochimwa musatitaye Mbuye. Wansembe amachita kumva kukoma kuti Ambuye koma kuti pano ntchito ikugwirika, akutakataka ndi chimwemwe. Muli banja akazi amataketake ndi chimwemwe, tadzidzimutseni lero, taguleni suti, taguleni simple things but very meaningful. Mabiscuit odula azimaya makonda zakudya inde agulireni, ana agulireni lollipop ndi zina zotero, ataketake ndi chimwemwe. Phunziro lathu lachitatu tikuona kuti Mulungu akatichitira zazikulu, ife zazikulu zija nkutsanyolera anthu ena, nkuatakatitsa ndi chimwemwe. Dzina limene lizitamandika ndi la Ambuye Yesu, dzina limene lizitchuka ndi la Ambuye Yesu. Tamva Elizabeth atazizwa mwana nkumatakataka ndi chimwemwe, anafika pa climax ya kuthokoza kwake ndi kunyadira ponena kuti ndipo ngodalanso mwana wanu Yesu. Ineyo ndikalalika mthenga wabwino, ineyo mukachita ntchito zachifundo, mwalipira ena school fees, mwathandiza ena m'mavuto mwawo, mwathandiza ena nkhani za banja, mwathandiza ansembe anu, in the end dzina limene litchuke likhale dzina la Mulungu. Unfortunately, atumiki ambiri masiku ano, we are making our names instead of the name of Jesus. Mukadzaona wansembe ndibwerekere mawu a Ambuye tambala. Mukadzaona wansembe akutchuka koposa dzina la Khristu dzamuthawini. Mukadzaona mprofeti akutchuka koposa dzina la Ambuye Yesu dzamuthawini. Mukadzaona mpingo ukutchuka koposa dzina la Ambuye Yesu dzauthawini. Mukadzaona kwaya ikutchuka koposa dzina la Ambuye Yesu dzaithawini. Ambuye Yesu lero akunena kuti tizitakitsa ena, koma pamene ena akutaka ndi chimwemwe akumbukire kuti zimenezo zachitika chifukwa cha mphamvu ya Mulungu, chifukwa cha mphamvu ya Ambuye Yesu. N'chifukwa chake muimbitsi wa Salimo 115 amatithandiza kuti timvetse bwino. Kwa ife ayi, koma kwa dzina lanu lokha Ambuye kukhale matamando ndi ulemerero. Phunziro lathu lachinayi, monga amayi Maria, we should be willing to help others. Amayi Maria nthawi zonse akhala okonzeka kumathandiza ena. Ndanoti lachiwiri lapitali timachita chaka cha amayi Maria mthandizo wa Khristu. Anathandiza anthu kukana pamene amapemphera kukonzekera kutsika kwa Mzimu Woyera. Timamva kuti amayi Maria anali pompo kuwathandiza apostoli kuti azipemphera. Pamene amapita mapemphero ofuna kusankha olowa m'malo mwa Yudasi Matiyasi, amayi Maria anali pompo. Lero amayi Maria akukathandiza Elizabeth. Be willing to help even where chithandizo chanu sichinapemphedwe. Sikuti Elizabeth anachita kupempha kuti ndifuna ndithandiza, amayi Maria anangochimva mu mtima mwawo kuti pakusowa kuthandizidwa. Phunziro lathu la number 5, tanena kuti lero ndi maphunziro 5. Ndonena kuti learn to give quality time to others. Tiphunzire kupereka nthawi yapamwamba, nthawi ngati nsembe kwa ena. Amayi Maria sanakhale kwa Elizabeth tsiku limodzi, sabata imodzi, mwezi umodzi, miyezi iwiri. Anakhala 90 days, 3 months. Mpaka Elizabeth ataona kuti wakhazikika mukalamba wake. Mudziwa azimayi nthawi imene ali pakati, timatero chiwa chake pakati pa moyo ndi imfa. Maria akukhala nawo 3 months ku dziko la mapiri. Masiku ano ana akusowa nthawi ya makolo awo, azibambo akusowa nthawi ya akazi awo, akazi akusowa nthawi ya amuna awo, akhristu akusowa nthawi ya ansembe awo, ansembe akusowa nthawi ya akhristu awo, makolo athu akusowa nthawi yathu. Ife ana tikusowa nthawi ya makolo athu. Give quality time to somebody today. It may be your husband, it may be your child, it may be your wife, it may be your priest, it may be your Christian. Give quality time to somebody. Phunziro lathu lotsirizira lomwe ndi phunziro labanjira lonena kuti carefully select your words. Let us carefully select words that build. Mudziwe kuti mawu amamanga, mawu amaononga, mawu amabweretsa pamodzi, mawu amabalalitsa, mawu amadalitsa, mawu amatemberera, mawu amabweretsa zabwino, mawu amabweretsa zoyipa. Elizabeth akunena kuti ndinodala, akanatha kunena china chilichonse, mwana iwo wadzandiyendera ine, zachita okhala motani. Ayi, akunena kuti ndinodala. Ifenso tisankhe mawu amene amange ma communities, amene awapangitse ena kuoneka kuti ndofunikira. Osati nthawi zonse mmangolakwitsa. Nonso kuti apa tumachita bwino, mukadatere mukadachita bwino koposa, timapangitsa ena kuti asinthe zinthu.
tapempha Ambuye pamene amayi Mariya akayendera Elizabeth, nafenso tibweretse zabwino mmoyo wa anthu ena kudzera mu tinthu timene timatitenga ngati ting'onoting'ono. Limenelo likhale pemphero lathu tsopano ndi pa nthawi zosatha. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.